Also ech muss scho soen, ech sinn am Ament déck jalous, well hei an eiser VIP Area virun eiser Willy Pütz Kacharena si 4 Leit, déi lo no Stréch a Fuedem verwinnt ginn an déi aner ronderëm, déi kënnen nokucken. An eiser Jury vun haut sinn de Christian Thoma vun den Zwillingen a vum Vatel Club, d'Anne Kelle vu Willy Pütz, de Serge Hemmer vu Rack an den Thierry Fahl, dee mer jo wéi gesot extra aus Malaysia ageflu hunn, fir hei derbei ze sinn. Si wäerten elo bewäerten, wat eis Kandidate gezaubert hunn. An ech mengen, Alain, zauberen ass dat richtegt Wuert, oder? D'Tellere si scho sou gutt ewéi prett hei, si sinn am gaangen erauszegoen. D'Kandidaten hunn alles drop. Ech mengen, d'Jury ka schonn ufänke mat laachen, wann et net honnertprozenteg waarm ass. Dat ass natierlech och, well et heibannen e bësse bléist. A lass mat den Telleren. An ouni e gutt Iessen, ech mengen, also mat engem gudden Iessen kënnt ëmmer nach e gudde Wäi mat derbäi. An ech si mech och ganz frou, dass mer hei zwee Häre stoen hunn. Hu mer mol déi éischt Fläsch mat derbäi. So mol enker, wéi en Domaine an wat hu mer Guddes? Ech giff goen. Ech kommen direkt hannendrun. Oder wëlls de matkommen? Dat geet natierlech och. Komm mat. Maache mer déi ganz Pinot Gris, entschëllegt. Ja, merci. An scho wa meng Bom Kniddele gemat huet, huet deen hei Wäin ëmmer erëm gutt gepasst. An firwat de Fëlsbierg? Fëlsbierg steet op Gipskeuper, schéi mineralesch, dat hëlt e bëssen dat Schwéiert vun der Kniddel a mécht dat Ganzt erëm méi liit an mécht de Mond och gutt wässereg. Also no engem Glas haalt der bei deem heiten net op. Ok, maja super. Ech mengen de Laurent deen huet eis en gudde Lëtzebuerger Teller preparéiert an wann en herno och kënnt, kritt en e gudde Patt mat ze schmaachen. An dann hu mer nach en anere Plat mat derbäi. Hei gesi mer nämlech eng Porrett, déi an der Basse Température gekacht ginn ass, herno ganz liicht ofgeflämmt ginn ass, an engem klenge Bouillon zerwéiert ginn ass. An wat hu mer dann fir e gudden Domaine a fir e gudde Wéngchen hei derbäi? Majo, ech sinn de Cox Laurent vu Réimech. Mir kommen elo scho bal 20 Jar op d'Foire Agricole a mir sinn och frou, hei dat Produkt hei kënnen virzeweisen. Dat heescht, dat ass eng nei Zort, déi op der Musel ugebaut gëtt, an dat ass zwar de Cabernet Blanc. Dat ass ze vergläichen e bësse mat engem Cabernet Sauvignon am Wäissen, super fruitéiert an bei der Entrée passt se super. Ok, maja, da soe mer als éischt emol de Kandidate villmools Merci. An enger 20 Minutte geet da mam Haaptgang weider. D'Bewënzer natierlech och a fir d'Jury gutt, also eng gutt Chance beim Schmaachen. An natierlech kritt och déi ganz, ganz gutt Wäiner mat ze schmaachen. An da gesi mer eis dann an 20 Minutten zréck mat dësen exzellente Rezepter. Camille, zréck bei dech. Jo, merci Alain. Komm mer kucken eng Kéier mam Carlo zesummen nach eng Kéier op déi Platen do ënnen. Eise Kameramann ass amgaangen dat Ganzt ganz no festzehalen, wat do gezaubert gouf. Kuckt mol, dat do gesäit no engem Stärerestaurant aus. Herrlech dresséiert och op de Racktelleren. Do huet natierlech och de Kandidat de Choix gehat fir sech déi Porzeläiner erauszesichen, fir dass dat passt bei säi Plat. Also ech giff soen, déi Leit ronderëm, déi kënne mol roueg eng Kéier klappen hei fir eis zwee Kandidaten, Roland a Laurent. Si hunn allen zwee hire Fanclub matbruecht. Dat hu se super, super gemaach an ech si gespaant, ob d'Jury et einfach kritt, fir do den Tri ze maachen. Scho vum Nokucken hier leeft eis d'Waasser am Mond zesummen bei deem, wat eis Jury zerwéiert kritt vun eisen zwee Staren an der War haut an eiser Willy Pütz Kacharena. De Roland an de Laurent hunn alles gi bis elo, fir sech scho mol mat den Entréeën ze verwinnen. Den Haaptplat kënnt gläich no an d'Lisa ass ganz no drun. Lisa, ech weess net, ob s de selwer och eppes konns schmaachen, mee du kanns op d'mannst emol froen, wéi et eiser Jury dann, ouni elo ze vill ze verroden, well si musse jo béid Plate jugéieren, geschmaacht huet. Also richen deet et mol op alle Fall gutt hei. Deen éischte Plat hu se elo scho mol geschmaach. Wéi war dee bis elo? Wat war dat iwwerhaapt? Wat hate mer do alles derbäi? Also éischtens mol all Respekt un déi zwéi Kandidate, gell, dat ass alles spektakulär, gesäit super aus, Geschmaache sinn, et ass ganz gutt ofgeschmaacht, wierklech ganz positiv mat deem, mat deem Drock wou se hunn oder deem Stress wou se sech haut ausenee musse setzen, fir dat esou ëmzesetzen ass perfekt. Wéi huet Iech et bis elo geschmaacht, gefall? Jo, ganz gutt. Also et sinn extrem vill verschidde Komponenten, déi super gutt ëmgesat sinn. Also all Respekt un déi zwee Kandidaten. Dat kléngt scho mol villverspriechend. Also déi zwee Kandidate schénge gutt eng gutt Leeschtung hei ze hunn. Gi mer mol enke riwwer kucke wéi et hei ausgesäit. Ären éischte Commentaire zu deem Ganzen, ouni ze vill ze verroden? Ma hei och Félicitatiounen un déi zwéi Kandidaten. Dat ass eng Eng gutt Aarbecht, wou och regional Produiten aus Lëtzebuerg wierklech gebraucht gi sinn. Op deem hei Plat fannen ech eng ganz gutt Idee, dass am Iertsebulli an sech den Jus de cuisson vum Randfleesch vun der Feierstengszalot mat gebraucht gëtt, wou mer erëm eng Kéier Saachen erëm verwäerten, ouni dat mussen ewechzegeheien. A wéi gesot, et ass héijen Niveau déi zwee. Also hei e Plat wou Anti-Gaspi och grouss geschriwwe gëtt. Wéi ass Äre Feedback bis elo? Jo ech fannen ganz gudden Niveau, gutt vermastert, also tiptop, d'Cuisson si gutt, de Goût si gutt, ass schwéier ze entscheeden. Also et gëtt spannend, déi zwee Plate schmaachen op alle Fall emol. Wéi d'Resultater elo ausgeet, dat gesi mer da geschwënn, mussen nach e bëssen ofwaarden an da si mer op d'Resultat vun der Jury gespaant.